Dami una risposta pezzo di merda Insomma senti fra ma devi alzare quel volume di merda Eh non ho capito e volevi dire qualcosa Che devi alzare quel volume di merda Eh in che cazzo è un insulto Cioè se sei un bambino speciale che ci devo Eh insomma Ma Olè Eh insomma Light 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 Ti ricordi quel problema tipo La discesa di un No La velocità con cui il corpo accende un piano inclinato E proporziona dal seno dell'angolo di inclinazione Sì Ma Eh raga no aspetta aspetta devo prendere il check Sì no vedi che sono un pezzo di merda Ma che vuoi però mi si deve buttare fuori Stronzo Più Ma avrei finito Sì no vedi che c'è un cancro e Io bravo non ti dico cos'è fraccia C'è una massa tutta sua Ma No Che mappa di merda di bordo Capito credi che sembra un canguro ma perché dobbiamo fare le mappe dei canguri zio Ma a sto punto mettevi la mappa di un pagliaccio no Sennò potete state fermi Dove cazzo vai light dove cazzo va Oh bravo Eh E raga aspettate Ma che c'è Ma raga io vi giuro Ehm Light tua madre è una nigeriana Grazie Eh raga aspettate Ma stai qui Ma ecco Ma perché Eh vabbè la cazzo l'avevo preso Ah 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 Eh zì c'è un coder è arrivato C'è chi è? Chi la cuschi No no Tu padre in cosa? Dove cazzo bisogna andare raga No vedi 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 che è il caso Ma vedi che tomano Vito cronco cristian porco Ma l'abbia già fatto l'altra volta Di caro dove stessi sapere Un orecchione Un orecchione Appunto francia origine Ma non riesco più a fare sta cosa E che cazzo di mappa di merda Eh sempre una merda Light Sì non lo dovevamo aspettare Non lo voleva toparsi Raga Che cazzo dietro Che cazzo dietro Raga dobbiamo aspettare faria Ma sei un coglione Grande crin Minchia se cadi Dai Cazzo Tuo padre Figlio di puttana Sarà tu il tuo carrozzere nuova Ma sai cosa vuol dire O sei un rumeno che riga le macchine Oh i tu Mr S hè He Ok andiamo Oh no Eка Aspettati un attimo So che c'è tutto per far sete per me è andata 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 persa questa la la parte che piace a me curva così al sito apra che ci posso farlo guarda dove cazzo vai light dove cazzo vai pirouette stessa cosa e boh sono un felino fra a terra sempre i piedi ma non è vero fra chiamatemi frisky storia in poi ma da come si chiama il cibo dei gatti ragazzi c'era un colpo di freno Fabio hai rotto i coglioni la prima va bene ma la seconda fermati fermati fermo oh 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 le ho stasera l'asticella qua non va bene le ho le ho stasera l'ultimo insieme cioè ma sono tranquillo ultimo fra uiii beh le ho stasera l'asticella qua non va bene ma dove vai vai vabbio dove cazzo vai eh vabbè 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 che cazzo fai a a amore che fastidio si rita ai pericolari la la l'alto vabbè la e l'ultima tua maria l'ultima tua sorrella in cario a traguardo noto scopo per in maria c'è un cancro fra che infame uno cerco di fermarsi per fare il coraggio fabio stai che correnti insultano le regole la tecchi sapete che è il cancro più grosso i tecchi scegli sei gara di merda scusate perchè vede scegli queste cose che per forza bisogna rallentare prima di saltare ma si per per treccare un po la mente no a trecchiare il tuo amare ma se vuoi tre pure lei va bene però per treccare un po la mente di dei guidatori vabbè fra uno che ti spiegarti non so di no fra ti vedo troppo tossico anche lo so che c'è puzza di piedi da sotto quindi per carità però se fossi è il tuo tuo hai vinto hai vinto perchè mi sono addobbato fra ero dietro al secondo ero dietro al primo fra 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 ascolta è l'ultimo checkpoint fra fra prendevo la cia o vincevo io no ha vinto perchè un bagliaccio fra altro che no no raga c'è il suo color raviolo aspetta no no raga non so che cazzo c'è il mio raga non so che macchina mi ha scelto raga colore oh no eh raga eh raga riva nasce nella mescolanza del blu e del rosso raga c'è una cosa speciale avevamo quel che cazzo ma che cazzo è eh lo so fa 5 secondi per far scegliere la roba ma non è tipo la enti tssf no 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 è la volta è la è quella tipo rocket volti che ma senza rocchi and a qui ne sono volti esatto ma sta registrando si ma tanto puoi dirle fra fino a quando non sono in live ciao no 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 non so fermarci posso scoperta no porno poi ragazzi ma io ma io ma servito non è gesploso tutto raga ma il cancro a tutti proprio vi deve venire ma dai avvoli di maricasio 가운데o ti insulto parola paying me lo capisco capisco e quindi to adesso te ne vai a fanculo grazie esplodo mamma mia ma light ma tipo facciamo cantiamo la canzone dei salesiani quale delle tante si è quella come fare come sente fra asофame fame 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 il primo Church fatta app s xx ok nongraderò la morte in cappucciara stanotte insieme di unis Severo fra la sicura fra la querellina ci sta sempre non sono no no però c'è a me vabbè ma che cazzo hai fatto che cazzo ma tu vuoi tagliare? ma le sei un pazzesco brava vale visto dai fatti ma se c'è poi cosa cazzo ma se c'è poi no ho finito di insomma andiamo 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 vai vai levo ancor io e niente grazie no raga da ferrato prenderla scia davvero ma dove cazzo hai già capito dai vai era sad si inizi sicitus ma non ci rai a me ma come non hai mai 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 maè insomma ah coi duco io io non ce l'ho nooooo l'ho preso? l'ho preso? l'ho preso? l'ho preso? come cazzo mi hai preso in volo? che cazzo ridi di coglione come no? oh fsad che cazzo è? fsad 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 vai aspettate l'ultimo non lo fate il cazzo oi duco vabbio fu no fu un pezzo di merda eh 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 che cazzo vuoi? ah mi che secondo elementare style raga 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 che aspettata raga aspettata mezze coglioni dai ragazze dai nello lo so che c'è puzza di scorreggio da te anche bello del zero papio fermati porco diaz papio per cortesia si fermi la sera ah ma è l'ultimo giro mamma è l'ultimo giro è l'ultimo giro mi hai visto quanto si deve fermare si deve fermare si deve fermare fermati le posizioni che ho i do croc io e io sto finendo da bestemi no davvero ma fsad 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 fermati cazzo fsad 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 ma io ma se tu che sei venuto addosso a me con la tua macchina di merda senti il mio e il violetto si mischia con il blu e con il rosso il tuo violetto di merda aspetta con cos'è che si mischia no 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 Fabio Fabio è stato per i crediti 50 euro in mano e vincere io il raga sento tanto astilità in questo gruppo non mi piace dobbiamo lavorarci sopra l'arrivato buddista l'arrivato buddista dai dai la mano vuoi vivere sui moti del tibet a un prezzemolo fra il prezzemolo fra il per tu ne lo trovi ovunque frate lo trovi su l'aviz sara cazzo ho fatto vincere uno con la volta sugli aggiorno tu che hai usato la leo leo è usato un cazzo di turbante tutto il giorno distinzito cifre che si è messo se c'è sei basso l'arrivato un fenomeno a confronto sull'ecce il insieme a vedi che parli fa sproposto la classifica dovrebbe essere invertito sarebbe giusto così m m c cazzo ridica pio e non è la parola che non sia la denuncia qualcuno può fare per il mercato inizialmente il tuo compagno a favore di picchiacchi di vero ma la mia tipo a salari ben senza pesare ma vedi che ciò mandato una cognosa non è l'ora ma magari mi trova la mia vita però voi avete un po' la mia per la ricerca di farlo non no no ahahah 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 buce milton is ma che lui sei metto in france e il cricotauro porco di merda va interno va interno è credibile cos'è ragazzi fermazzi come si chiama intorno anche io ciao dai ciao dai ciao dai ciao dai ciao dai tramite 100 euro light anser fatto con la mamma attraverso la gratis fase in debito ma faccio ora mi devi rompere il cazzo coglione se in debito devi 50 euro di quella scommessa la ma cosa prima di avermi una scommessa la fragna per andare a te che mi deve un anno di classe che mi devo un anno di classe baby basta ma e il film per mezzo con la ragazza ora raga aspettate mi sono una cazzo di tartaruga che si è capace non lo vanno già madonna raga stavolta leo mattina un colpo di freddo pezzo di merda troppo m a me però night sempre mezzo scimio dai bro di marda come se non siamo faccio la mare mi abbia permesso di prendere il check point ce lo so dove stai andando voi due non lo so ecce stai andando avanti andiamo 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 ma finisce male te metti i coglioni no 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 cazzo sei torco con questo rigore no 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 dai mio lei o no e se sei un uomo ti fermi una anche se sei un uomo ti fermi una anche se sono molti tifosi affermata è tu madre si è un uomo che mi fermi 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 come lo dico il mario asocco di tecnici trattata ma in realtà grazie a te mario rimbrenza ripuzzo di culo all'avviata chi bello sclubro si è vato a vedere 3 chiedi milan almeno il mio culetto che il gruppo artec compito fuori la scala tosca gnozzocino inoltre mio caro piazza come dire di acqua un conto non ha mai pensato tu ce l'avessi nella realtà al pijama no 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 cazzo ma no no ma non ti vergogni sei zitta sei zitta ok arco 2 se sei sbagliato grande ok ma cuscusi è buono ma la fece del mare albero come sono i miei piedi buoni i miei dì aspettata fabio si mogelijk per認utto 10 D Aspetta Raga arancione Ma fai su di me che lui è un coglione Chris ho metto su di te e non devo utermi Ma vaffanculo Raga dopo dobbiamo farlo trovato Perché stai ridendo dai Stai ridendo No vero non stai ridendo Vedi che fine fai se per di sta garazzi 400 bucks ho buttato su di te Sì tanto a nonna vero? Cimitero mio caro Anzi di sicuro non è la tomba di figlia della mia famiglia che me la contamini Ma vattene la c***a No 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 è meglio vederla vaffanculo C'erano i tuoi proprio in set 2 Set 2 no Aspetta dai Ma c'è mercato Beh Ma Va bene va Ma dove c***o si va Eh sempre sopra Adesso l'arancione sed ma ti svegli Bra ma non sei Ma come c***o si va Ma come c***o si va Ma andila e ti va a c***o Eh ragazzo si va Ma ti levi dal c***o Oiii Ma sono l'arancione Ma chi era allora questa dame Io Ma vedi che c***o vuoi da me è pezzo di merda Eh se si è per mezzo a c***o tu quindi ormai proprio dimmi la te Ragazzi ragazzi non so che andare Eh insomma Eh a destra fra Io a favore sto seguendo da te Tuo padre E io sto seguendo live Ma si deve Fai malissimo Fai veramente male Lei tu sei seguendo qualcuno? Quanto posso vedere qui? Ah si stavo seguendo minca sete che vergogna Regà appena è arrivato a c***o è fermato Ma vedi Ma vedi Ma vedi Nooo Guarda l'altro n***o di merda Dai vaffanculo coglioni di merda C***o eh Ma vaffanculo C***o un quazzo Eh perfetto Eh vaffanculo porca troia Eh vabbè Leo Eh Leo Tua madre è davvero una bastarda puttana Tu pezzo di merda No raga no raga No raga no raga no raga no C***o Aspettate ragazzi No no il chech Qui Il chechie lo manca Credo questa non la vinci C***o C***o Raga potete aspettare un altro Ma che gara di merda è? E devo rimarrvi Pekekek Pupi popi None è merda fran Ci sto fra Raga appena finito il tubo non ti puoi aspettare Minchia fra Eh fra sono ancora nel tubo Raga aspettatemi no dai seriamente Io sono aperto qualsiasi tipo di esperienza Sia sessuale che non Quindi ti scarichi Poi alt-line Minchia fatti cosa ci facciamo Le sceghe a vicenda dai dai Minchia fra mi regala Una skinna fra Solo se mi fai arrivare a 5 follower Minchia fra va bene Va bene sì Ragazzi siete fermi vero Musso il telefono di mio padre e mia madre Oh è vero porco dio raga fermi oh che il cancro vi venga a tutti Ma che c'è il primo Ma che c'è il primo Oston Doi tu Ti giuro Perché mi chiami con il mio nome Mi sento strano quando mi chiami così Ma lo sei strano fra Oston muovi È particolare tu fra La figa del tuo mare Ma fermati No fra tu non arrivi primo Non hai capito Ma ma raga fermate Oh vi dovete fermare entrambi Porca di quella pastana Eva bastarda Zoccola bastarda Bastarda e zoccola Ti è andata bene Cri La pastana Ah si Fra ho rallentato Non devi rompermi con gli o Cri Light Leo Tua madre è davvero una pastata Light Leo Cri Antonio Stefano Leo Leo tuo padre è proprio bellissimo Ho già proprio Adesso dai tu ti fermi Adesso dai tu ti fermi Adesso dai tu ti fermi Adesso dai tu mi fermi Adesso dai tu ti fermi Si dai tuFlav carbohydrates Leizzi È un di resistance Ho il telefono So il telefono Di Trek Tu watch Tu u light Restra L'X Perché se che Speech Psy Princi Di Cazzo fini, coglione Dove vai tu pezzo di merda? No, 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 no! Oh cazzo! Ma, ma, ma... Vabbè Niga Eh, niente Niga air Eh, io non ce l'ho fatta Cree, tu non sei arrivato primo Adria, a Midos, ne ho trazzato bene, io ho corrighi Che cosa? V Veramente invece che funzioni, credo Anni, credevi di tornare indietro, eh Tieni, premonte triangolo e te lo rifai E non arriva di rinforzo E' una tattaruga Trocumetele, esatto, tattaruga, vero Una tattaruga Balla che... E' soda, no, si soda Si vede con 44 tu creati l'alberto l'idea ai tuoi perso quattro sozzi cos'è che ho fatto per pagare il sito è perso quattro sozzi ho perso quattro sozzi e no preso e la ricerca che ho detto c'era scritto è troppo poco denaro ma c'è scommesse a nulla girassoma con te ne sei io ho spiegato con te ne sai non può essere da anche se per un punto mi dici scuola ok per un po' e si piacciono i miei bel piedi è vero che c'era un po' un certo per caratteristica d propria quando il mio scambio tt che è sempre in basso però c'è stai non non va bene come se le nostre piedini crei chiamandolo sono poi è noto io non ti amo ma si è sottinteso che tu usi lo stesso lascio vincere gli altri almeno così si fa un uomo si è zitto ma chi è nore ma hai più volo i migliori coglione è buttuto clown iscriviti al canale